But you see, now, after 70 years of research, we know with certainty that the North Korean underground church exists. 그렇지만 지난 70년의 그 데이터를 보면 지금도 북한 지하교회가 존재한다는 것을 확실히 압니다. You see, we can even trace its continuous existence back to the entry of the gospel into South Korea into Korea through the work of John Ross. 존 로스의 사역을 통해서 북한 지하교회가 계속 존재되어 있고 남한으로까지 그 지하교인이 복음을 들고 왔다는 것입니다. You see, in fact, we actually know a lot about the characteristics of the underground North Korean 그래서 church. 실제로 우리는 북한 지하교회의 특징을 상당히 잘 알고 있습니다. We know how it worships. 어떻게 예배를 드리는지도 알고요. We know how it does discipleship. 어떻게 제자 양육을 하고 있는지도 We know some of its history. 그리고 역사도 We even know some of its people, 그 지하교인 사람들, 교인들까지 압니다. including some of its martyrs. 또 순교자까지 포함된 것을 합니다.